Tere, hea digitarga vaataja! Mina olen Mart Teliast ja täna on minuga siin Sven Samsungist, et rääkida natukene mitte Samsungi seadmetest, vaid sellest, mida nende seadmetega teha saab. Ja neid võimalusi on tegelikult päris palju. Aga Sven räägib kõigest lähemalt. Selle korral meil on siis fookuses reaalselt eluline situatsioon, kus alustan, ma ei tea, ühistranspordis või kus iganes brauseri striimimist või kasutamist oma telefonis, jõuan koju, tahaks seda teha võib-olla mugavamalt ja suuremale ekraanile. Siis tegelikult ütleme nii, et kui mina nüüd näiteks siin Samsungi lehe peal käin ringi, vaatan, loen informatsiooni, aga see telefoni ekraan on natukene väikene, siis on mul väga lihtsalt võimalik, see on otseses mõttes, kopeerida see linke, võtta kätte oma tahvelarvuti ja tahvelarvutis siis see on otseses mõttes kleepida või peistida, noh, kuidas õige on siis täna eesti keeles ja tahvelarvuti siis tegelikult avaneb täpselt selle sama koha pealt, kus ma nüüd selle telefoniga olin. Aha, et ja sa mitte... jätkan siin selle nii-öelda töö tegemist suurel ekraanil. Okei, okay, et sa mitte nii-öelda ei kopeerinud siit linki ega saatnud seda mingi sõnumirakenduse, vaid lihtsalt... Lihtsalt kopeerisin telefonis kopi ja see on otseses mõttes paste tahvelarvutis ja ma olen tahvelarvutiga täpselt samasuguse koha peal, kus ma siis telefoniga pooleni jäin. Ja siit siis juba liigun edasi, vajutan mingisuguseid nuppe, linnukesi, mis iganes teen siit. Okei, okay. Et ühesõnaga ühe seadmega kopid ja teisega nii-öelda paste'id ja nad töötavad. Ja, kuna nad on oma vahel ühendatud ühte ökosüsteemi, siis nad toimivad ühtse tervikuna ja mul ongi tõesti väga lihtsalt ühes kohas kopeerida ja teises kohas siis paste'ida seda asja. Kas siin on mingid nüantse ka, et ala ma pean kasutama Samsungi brauserit, mingid sellised? Jaa, see funksionaalsus töötab siis Samsungi brauseriga, Samsungi internetiga ja kindlasti eelduseks on siis see, et seadmed on siis ühes wifi võrgus näiteks, et noh, mida meil üldiselt kodus ka on. Kodus jah, nii kui nii. Ja mõlemas seadmest peaks olema siis sisse loginud ka ühe sama nimega ühele samale Samsungi akkaundile või sellele kontole. Et kui need tingimused on täidetud, et siis ma saan seda täit funksionaalsust nende vahel kasutada. Okei, okay, isenesest jah, üsna loogiline, et kudagi peab see ju info nii-öelda vahetuma ühes seadmest teise. Just. Aga lihtsalt huvi pärast, et kui ma nüüd nii-öelda siin olen telefonis mõnda aega seal internetis ringi vaadanud, eks ole, siis jõuan koju, käivitan selle asja, mis sama lehekülje siin siis nii-öelda tahvel arvutis, et kui ma siin nüüd seda back-nuppu vajutan, et kas ta siis läheb tagasi nagu viimasena vaadatud lehele tahvlis või viimasena vaadatud lehele telefonis? Väga hea küsimus. Tegelikult, kui me nüüd siin tahvel arvuti peab vajutama seda back-nuppu, siis ta läheb nii-öelda selle tahvel arvuti ajalukku või selles mõttes, et ta ei kuva siis seda telefoni ajalugu. Et me alustasime siit seda striimimist või brausimist antud konkreetselt lingilt, kui me siis vajutame backi, siis ta ei lähe mitte samale lingile, mis meil oli eelnevalt siin telefonis, vaid mis on viimane link siis selle tahvel arvutise. Et kui ma näiteks nüüd siin seda backi vajutan, siis meil läheb ta antud hetkel Google'isse, kuna me siit tegelikult alustasime seda asja lihtsalt. Aga räägi, kas seda funksionaalsust saab ka kuskil teiste rakenduste vahel kasutada? Jaa, saab küll. Et üheks selleks heaks valikuks on Samsung Notes või siis nii-öelda see märkmete tegemine. Ehk siis, et kui me rääksime lingi kopeerimisest, siis tegelikult ma saan kopeerida ka seda teksti ja ma saan sinna juurde lisada siis ka need pildid. Ehk siis, kui ma nüüd võtan selle sama veebilehe siit, kopeerin siit selle teksti ja ma ei tea, lisame siia mingisugused pildid ka juurde, kopeerin selle kogu informatsiooni, avan siis nüüd tahvelarvuti suuralt ekraanilt Samsung Notesi ja kleebin ta siis siia. Aha, et sul siit kopeerisid ja sa ei pidanud isegi seal mingid valikud tegema, et oli juba sul olemas. Juba oli mul tegelikult ta siin nii-öelda mälus, et saan seda siis siia kleepida. Et ta nüüd mul kopeeris tegelikult terve selle veebilehe, aga kui me siit nüüd scrollime natuke üles poole, siis kogu see info on siin olemas ja tegelikult on siin olemas ka need pildid, mis sellel veebilehel siis olid. Aha. Ja et kui ma soovin mingisugused oma märkmeid teha, et siis, et noh, näen siin, et on näike kirja viga tehtud, et siis ma saan klikan siia peale ja kustutangi siis ära, et mitte rohkem, vaid rohkem ja okay. Viga on parandatud. Ja siis ma saan selle märkme juba endale salvestada siia Samsung Notesi. Jah, aga põhimõtteliselt, eks ole, sa näed oma telefonis või noh, ütleme siis vahet põleb, saab koja vastupidi, eks ole, ühes seadmes mingisugust ennast huvitavat infot. Just. Kopeerid selle ära ja teises seadmes on ta sul juba nii-öelda kleepimiseks valmis. Just, ja nii tekst kui ka siis nagu näha, seal pildid, eks ole. Just. Aga aitäh sulle selle... Arriva info eest ja järgmine kord
taaskord uued teemad.